Gusto mo kung maliliit to. Subukan natin. Parang maliliit eh. Ayun o, mukhang maliliit. Eh, lumubog na. Sayang. Yun yun, to. Sa pool. Tinamaan guys, tinamaan. Humatak yung tali. Yan guys oh. Tinamaan. Nakadali tayo. Guys, nakadali tayo. Yan. Sana malaki to. Wait lang. Nakadali tayo, nakadali. Kaso hindi gano'ng kalakihan to guys. Ano lang, small size lang to. Yun oh. Oh, nakadali tayo. Nakachamba pa tayo. Buti kala ko di ka tatamaan. Diba? Yun oh, gumagalaw pa oh. Diba? Gumagalaw pa. Yan, di ko gagalaw yung tali. Yan oh. Yan, diba? Kusang papasag. Nakadali tayo. Yan oh. So, meron pa mga isda. Meron pa. Angatan sila ngayon. Sana makadali pa tayo. Tara, let's go. Sakto, puti na tamaan natin.